bore da a chroeso i'r oedfa. Fe ganwn ni emyn 707. Cheisiais arglwydd ddim ond hynny. Dim ond treulio nyddiau mas, fydd sydd garu a thryfeddu ac yn borthu ar dy ras. Dyna ddigon. Cheisiaf nabod dim ond hyn. Emyn 707, 707. Eisiais arglwydd ddim ond hynny, ddim ond treulio'n addiau mas. Bydd garu a thryfeddu ac am borthu ar dy ras. Dyna ddigon, cheisiaf nabod dim ond hyn. Dal llagad, dal heb wyro, daledd ar ddafewyd wir. Dal rhaid heb gynnig asgog, allan fydd oedd gyfraidd y byr. Boed dorchmanion, hymyn gasur ac anhedd. O darfafed imi garu, unrhyw bleser isane. Darfafed im fafario ar un gwrthrych andale. Aed ysbryd, Gawn ni wrando ar air Duw yn gyntaf o'r Hen Testament. The opening verses in the 18th chapter of Jeremiah focus on the potter at his wheel. The message being that God's people in their fragility are that very clay. Dyma'r gair a ddaeth at Jeremiah oddi wrth yr arglwydd. Cod, a dos i lawr i dŷ y crochennydd. Yno y paraf i ti glywed fy ngeiriau. Eithym i lawr i dŷ'r crochennydd, a'i gael yn gweithio ar y drowell. A di fwynwyd yn llaw y crochennydd y llestr pridd yr oedd yn ei lunio. A gwnaeth ef yr eildro yn llestr gwahanol fel y gwelai'n dda. Yna, daeth gair yr arglwydd ataf.
Ond ni alla fi eich trafod chwi tu Israel, fel mae'r crochennydd hwn yn ei wneud ar clai, medd yr arglwydd. Fel clai yn llaw y crochennydd, felly rydych wi yn fy llaw i tu Israel. Mae'r apostol Paul yn parhau yr un math o drywydd yn y 4 bennod yn ei ail lythyr at bobl Corinth. God, says Paul in the 4th chapter of 2 Corinthians, entrusts his message, his work, to you and me, who are, he says, as jars of clay. Mae'r tysor hwn gennym mewn llestri pridd i ddangos mai eiddo Duw yw'r gallu tra rhagorol ac nid eiddom ni. Ym mhob peth yr ydym yn cael ein gorthrymu, ond nid ein llethu. Ein bwrw i ansicrwydd, ond nid i anobaith. Ein herlyd, ond nid ein gadael yn amddifad. Ein taro i lawr, ond nid ein dinistrio. Yr ydym bob amser yn dwyn gyda ni yn ein corff farwolaeth yr arglwydd Iesu, mwyn i fywyd Iesu hefyd gael ei ddwyn i'r amlwg yn ein corff ni. Oherwydd yr ydym ni, a ni'n fyw, yn cael ein traddodi'n wastad i farwolaeth mwyn Iesu. I fywyd Iesu hefyd gael ei ddwyn i'r amlwg yn ein cnawd marwol ni. Felly mae marwolaeth ar waith yno ni a bywyd yno chwi. Gorffwysed bendith Duw ar y geiriau yna o iair sanctaidd. And to God be the glory. Amen. Gawn ni'r coeddiadau yn bresennol os gwelwch yn dda. Wel, croeso cynnes i bawb yn aelodau a chyfeillion ac yn ymwelwyr i'r oedfa bore yma. Very warm welcome to members, friends and visitors to our morning service. A croeso arbennig i'n gweinidog gwadd, sef y prechedig Robert Parry. Mae'n wreiddiol o Abergele, a dwi'n gwybod bod fe'n gyndysgybl ysgol Glanglwyd ac ath ei brifysgol Aberystwyth. Bu'n weinidog yn Wrecsam yng nghanol Bar Lloegr ac mae bellach yn weinidog gyda'r Cymru yn Lerpwl. Mae'n byw yn y Wyddgrug ac mae'n ymwelydd cyson â ni ag Eglwysi Cymraeg y ddinas hon. Diolch yn fawr i chi am eich arweiniad a ni'n edrych mlaen i wrando ar eich neges y bore yma. A ni'n diolchgar iawn hefyd i Manon am eich hyfeiliant wrth yr organ. Oedd hi man gynnar yn ymarfer bore yma. There'll be no Bible discussion group today, ond bydd oedfa hwyrol ma heno am 6:00 gyda'n cenad gwadd y parchedig Robert Parry wrth y lliw. So our guest minister will also lead this evening's service. Bore Sul nesa bydd yn gweinidog a Lynn yn arwen oedfa'r Advent yn ôl ein harferiad. As is traditional, next Sunday morning, Rob and Lynn will lead our Advent service, and it will be a communion service. Sul nesa, ar ôl oedfa'r Advent, bydd cinio Nadolig yr Eglwys, a mae croeso cynnes i bawb i ymuno â ni. Ond mae'n bwysig, gan ein bod yn defnyddio arlwywyr allanol, ein bod yn gwybod faint sy'n bwriadu dod, cost y cinio yw 30 pence y pen. A newch chi os gwelwch yn dda, ddweud wrthon ni heddi os hoffech chi gael cinio. Our chapel Christmas lunch will be next Sunday, December the 3rd, after the morning Advent service. And everyone's welcome, but we do need to know the near exact numbers attending, and we need to know today, I'm afraid.
The cost of the meal is £30 per head, and there are some additional costs for the church. So please let us know at the end of the service if you'd like to attend, and we hope that you will join us. Dydd Mercher, fel arfer ym hanner dydd, mae oedfa fer anffurfiol yn y neuadd islaw gyda the a chyfle am sgwrs I ddilyn. Ar ragfyr y degfed bydd oedfa naw llith a charol y Capeli Cymraeg yng Nghanolfan Cymru Llundain am 6 o'r gloch. And on December the 17th, after the morning service, when Cor Llundain will be taking part, we will be singing carols outside John Lewis to raise funds for St Mungo's, the homeless charity. Please do come and join us, whether you're a singer or not. Dewch I ymuno ni. Cofiwch ddod lawr i'r neuadd I gael te neu goffi a chyfle am sgwrs ar ôl yr oedfa. Ac yn nawr fe ddawn o amgylch I dderbyn eich rhoddion. And now we will come round to receive your gifts. Diolch yn fawr. Wel, anwyl gyfeillion, gai ddiolch am y croeso trwy'm galon sydd bob amser i'w gael yma. I'm very grateful for the wonderful welcome I always receive when I come here to Castle Street. And I bring you the warmest greetings of the Welsh churches of Liverpool, Birkenhead and Manchester. A bendith arnoch chi yma fel Eglwys ac fel Eglwysi Cymraeg yn Llundain. Dwi wedi gwneud y drefn rhyw fymryn bach y bore yma. Following the Lord's Prayer, I will go straight into the sermon, and then we'll have hymns 2 and 3 in the middle of the sermon. So, watch this space. Diolch yn fawr iawn. Gawn ni gydweddio.
Firstly, in our prayers, let us acknowledge God, our Creator and Sustainer, and offer him our worship in the name of Jesus, his beloved Son. Ein tad, yr hwnnwyd yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw a deled dy deyrnas. Yn dy enw mae miloedd yr awron yn cael diddanwch. Yn dy enw mae gwledydd cred yn derbyn cysur. Yn dy enw mae i ninnau y fraint o gydweithio fel pobl i ti yng ngwaith mawr teyrnas y goleuni. Let us come before God in penitence, asking his forgiveness, especially for the way in which we reject the light that was first seen in his Son, Jesus Christ. Arglwydd, maddau ni ar adegau hynny pan y buon ni'n ymbalfalu yn y niwl, yn lle rhoi lle i flewyr chdi, yn yr un a ddau sy'n dwy ni atat dy hun, Iesu Grist y cyfiawn. Mae llewyr hwnnw yn fil cryfach na gweithan tywyllwch, ac mae gwres i gariad yn fil cnesach na goerni ein serch gweilaf. And now, let us pray for others, thinking particularly of the people of Gaza and Israel, and all who are caught up in the most appalling of conditions. Dduw dad, a ni'n dyst i farbareiddiwch dyn yn erbyn i frawd a'r sgriniau ein teledu. Dyroen bod ni'n dal ati yn ein safiad dros y gwir. Rhoi ni'n nerth i wynebu'r ymddialydd ym mha le bynnag y bydd yn codi i'w ben. A chynorthwya ni i wneud a allon ni i leddfu'r rhyw gymaint a'r boen y byd ar lefel ymarferol, boed hynny'n lleol neu'n genedlaethol. And lastly, let us pray for ourselves, that we might be bearers of light in a world of darkness. Mae hi'n ddyddiau tywyll arno ni o arglwydd. Na adi'r caddig gau amdano ma'n byth. Mae hi'n euaf arno ni o ddiw, yn euaf ysbrydol, a ni'n megis yn dal ein gafel ym helydrau olaf yr hydref, o ran y bywyd sydd yn Eglwysi ni ar hyd a lled y wlad yma. Beth bynnag ddigwyddith o dad nefol, helpa ni gofio y bydd goleuni yn yr hwyr. Cliw ni yn heiddiannau danwyl fab, ein gwaredwr anwyl, Iesu Grist, ac ef yn unig. Amen. Fragile, handle with care. Those 4 words have become ones of ridicule recently, given the scandalous way in which many thousands of parcels are being delivered up and down the country, a vast number of which will have breakable objects within them. Pan fydd rhywun am ddiogelu rhyw bethau sentimental yn ei meddiant nhw, un opsiwn yw mynd â nhw i'r banc, i'w cadw'n saff, yn y gobaith y can nhw fod yn iawn yn fanno. Mi fydd hyd yn oed y rhai mwyaf di-hyd am osod eu trysorau mewn rhyw flychau neu gilydd, mwyn diogelwch, a mi fydden nhw'n llygad i lle yn gwneud. The wonderful thing about the gospel, the real treasure of any age, is that it is entrusted into the care of people like you and me, with all our flaws and all our faults.
Tair adnod yn y bedwaredd benod yn ail Corinthiaid sydd pia hi'r bore yma. A'r rheini'n dweud wrthon ni am werth y trysor ar un llaw, ond hefyd am frwyder y cyfrwng ar y llall. Y mae'r trysor hwn gennym mewn llestri pridd i ddangos mai eiddo Duw yw'r gallu tra rhagorol ac nid eiddom ni. Ym mhob peth, yr ydym yn cael ein gorthrymu, ond nid ein llethu. Ein bwrw i ansicrwydd, ond nid i anobaith. Ein herlyd, ond nid ein gadael yn amddifad. Ein taro i lawr, ond nid ein dinistrio. We are hard pressed on every side, medda un fersiwn Saesneg. Not in despair. Persecuted, but not abandoned. Struck down, but not destroyed. Paul's second letter to the Corinthians, chapter 4, verses 7 to 9. Yn ei ddoethineb ac yn ôl ei economi unigryw ei hun, pwy ond eich Duw chi am unne fydde wedi meddwl gosod y gair gwendid ar agenda iachawdwriaeth? In the age of the powerful and mighty, who but God would have chosen to come into the world in weakness? In the words of the late Arian Davies, as they in turn echo the words of St. John and the Word becoming flesh and dwelling in our midst, yn faban heb ei wanach, Duw yn y byd fel dyn bach. Mae Paul yn symud o ogoniant y greadigaeth newydd, thrill bod yn Gristion os mynwch chi. Mae'n symud o odidogrwydd a gwychder y bywyd newydd yng Nghrist ac excitement hwnnw, a dweiledd ac ei ddilwch y llestr pridd nad yw'n llawer o ddim mewn gwirionedd heb o gynno fo'r trysor yn ei feddiant. Figuratively, and as in the case of Jeremiah, as he warns the people of their fragility in the hands of the potter, those who seek to be followers of Jesus are merely pots of clay. It is the treasure within that makes those earthen vessels count. All the more reason for us to value our part as earthly messengers with a heavenly message. Mae dyn yn rhyfeddu cymaint o weision yr arglwydd Iesu sydd wedi bod â nam corfforol neu gilydd gymryd nhw. Ac eto maen nhw wedi llwyddo a dod yn orchfygol, a dyna sy'n bwysig cofio. Meddyliwch am y clerigwr a'r emynydd George Matheson, awdur yr emyn hyfryd hwnnw, O love that wilt not let me go. A hwnnw'n dioddau o'r iselder mwyaf llethol, ac ar ben hynny yn ddall. Ac elfed wedyn, yr emynydd a'r gweinidog adnabyddus dreuliodd ran helaethau fywyd yn bugeilio Cymru King's Cross. A hwnnw hefyd yn methu gweld. A phwy fedr anghofio'r sôn am David Livingstone, y cenhadwr hwnnw i'r Affrig, a chynna fo fraich ddiffrwydd. I've just referred to 3 examples of Christians who've endured some ailment or weakness or other, but who've overcome the odds in order to testify
to the Lord Jesus Christ. When I was a minister in Wrexham, I had a member who was a retired general surgeon who suffered a major stroke whilst operating on one of his patients. Now, far from being gutted at the prospect of never working again, he determined to divert his energies into another area of medicine, becoming one of the top specialists in that field. Dr. Howell Pritchard Jones, who at one time worked here in London, had the use of one working arm, and his dear wife Olive had one eye. But between them, they were stoic and wonderfully loyal. Hyd yn oed os oedd hi'n arllwys y glaw, mi fyddai'r ddau yma yn mynnu cael lift i'r seiat neu'r cwrdd gweddi, a mi fydden nhw'r un mor daer yn cefnogi pob math ar weithgarwch yn enw'r Eglwys, waeth beth fydde'r amgylchiadau. A mi fathodd Dr. Howell rhyw 3 gair fel arwyddau rhyw fywyd. Accept, adapt, achieve. A'i byw nhw hefyd yn anrhydeddus. A mae dyn yn meddwl yn y cyswllt yma am weddi y diwynydd Americanaidd Nibwr. God, grant me the serenity to accept the things I cannot change, the courage to change the things I can, and the wisdom to know the difference. Siawn si bod ti'n cymryd unigolyn go arbennig i gyplysu'r weddi honno a bywyd yn ei amryfel amgylchiadau. Y gwir amdani ydy bod methiannau a gwendidau yn gallu dwyn doniau i'r amlwg. Yn wir, weithiau medda un esboniwr, a dydw i ddim yn hoffi defnyddio'r gair, mae Duw fel tai o'n caniatau i'r llestr fod mor doredig, fel ag i'r trysor ymdywallt yn y fan ar lle, a bod yn foddion bendith yn y broses. Suffering has no use in of itself, but it can reveal something of man's frailty. It can also tell us of God's glory. And in saying that, we are beginning to speak the same language as the Apostle Paul. If nothing else, the vessels that he mentions must be clean, empty, and ready for service. Gawn ni ganu'n hael emyn, 691. Fy nhad o'r nef, o gwrando'n rhi, un o ei ddilaf blant wy fi, o cliw fy llef a thrig ar ha, a dod i mi dy bethau da. Nid ceisio rwyf anrhydedd byd, nid gofyn wnaf am gyfoeth drud. O llwydda fenaid, trig ar ha, a dod i mi dy bethau da. A sylwch yn arbennig ar y trydydd pennill. Emyn profiad ydy hwn. Fe all, mae'r storom fawr ei grym, a ddaw ar pethau gorau im. Fe all mae drygau'r byd, a wna i'm henaid geisio'r pethau da. Fy nhad o'r nef, o gwrando'n rhi, a dw fi'n agos ata ti, rhoi mi galon
a barha o hyd i garu'r pethau da. 691. Yn hador nef o gwrando'n rhi, un othau filaf y blan twy fi, o cliw gachef a thrygar ha, a dod i mi da bethau da. Nid cais io'r wyf an o'r hadef y byd, nid gofyn wnaf am y gafoeth drud, o llwydd a fennaid trigar ha, a dod i mi da bethau da. Fe all mae'r storom fawr a'i grym, a ddaw ar pethau gorau im. Fe all mae dragair byd awna im henaid gaisio'r pethau da. Yn hador nef o gwrando'n rhi, a dwg fi'n agos ata ti, ar i mi galon a bar o hyd i garu'r pethau da. In one of his sermons, the Reverend J.W. Jones Conwy recalls being brought up with his 9, who happened to have a very old and prized bowl on her dresser. It would be used occasionally, but it had pride of place in the back kitchen. In his hurry to retrieve his school cap one day, the inevitable happened. The beloved bowl broke in two. Suffice to say, he had a good telling off from the old lady. And to cut a long story short, the precious piece of crockery was fixed and mended, but came with a warning from the gentleman who glued it back together. Cofiwch, Anwen, cofiwch. Fedrwch chi ddim o'i hiwsio hi eto. Dysgil a chrac ynddi. Mi gollodd hon ei defnyddioldeb. Ac meddai J.W. Jones yn ei ffordd ddihafal ei hun. Gwyliwch eitha golli'ch defnyddioldeb, newch chi. Pobl fel yna fyddwch chi, meddai Iesu Grist. Pobl i gael eich defnyddio. Pobl useful. Nid ornaments. The test of a true ministry, meddai rhywun unwaith, is not stars, but scars. With the bowl now deemed useless, with a crack on its side,
comes the message that even when it is shattered, God can use it to his glory. Os oedd rhywun oedd yn gwybod sut beth oedd creisiau, boed yn gorfforol, yn feddyliol neu'n ysbrydol, yna mi roedd y gŵr o Darsus yn gwybod. Gwau i neb fod wedi dweud dan ei wynt, fod y cystuddiau a'r treialon a'r rhwystredigaethau wedi bod yn foddion llesteirio'r Efengil a chymylu i gogoniant hi. A mae profiad hwn oedd bod gallu Duw yn drech na'i wendid eithaf yntau. Fe all iddo fo gael ei hun mewn sefyllfaoedd echrydus fel gweinidog o newyddion da. Ac eto, Duw yw hwn yng Nghrist Iesu, sy'n cael ei ogoneddu drwy gyfrwng y llestri pridd, gwaned ac amherffaith a gyda nhw. Ar ffurf paradox bob un, mae yma beder enghraifft o'r cyferbyniad rhwng y trysor a'r llestri pridd ac o'r modd mae perffeithio gogoniant y cyntaf yng ngwendid yr olaf, a ryw gyffwrdd ar rhain fyddai wrth basio. Dyma sy'n cael ei ddweud i ddechrau, ym mhob peth yr ydym yn cael ein gorthrymu, ond nid ein llethu. In the first of 4 statements, Paul says something like this, and I quote, "Because of our task in witnessing to Jesus, God's Son, we're under pressure from every corner, but we're never in a position where we cannot escape." Os mae stres ydy gair mawr yn hoes ni, neges Paul ydy na fydd yr un ceunant na'r un gornel gyfyng yn bod, na fydd y Cristion yn gorfod bod ynddo fo yn hwy na gymedar o ei oddef. Hyd yn oed yng nghaethiwed y sefyllfa anodda, mae na ddihangfa i'w chael i'n heneidiau. Dihangfa at yr helaethrwydd hwnnw sydd yn niw. In an attempt to drive home his message, Thomas Davies Drefach has a vivid image in one of his sermons. In a word, it is an eagle grabbing hold of a buffalo carcass which is afloat on the great St. Lawrence River in North America on a bitterly cold morning. Having been satisfied to the point of falling asleep, in time, the bird's claws and wings get frozen to the animal, and unbeknown to it, as it rushes towards the great Niagara, it too falls to its own demise. Teithio ar yr afon y mae pawb ohono ni yn ôl Iowan. A'r afon honno'n llifo tua'r dibyn. A mi ddaw'r rhybydd i ni i beidio gafael yn rhydyn ymhethau'r byd hwn. Gwyn i byd y bobl hynny, medda fo, sy'n gallu esgyn ar adenydd ffydd i'w chlaw pob rhyw beryglon a throchinebau. A mi fyddwn ni am ychwanegu'n fanna, gwyn ei byd y rheini sydd ar weithau rhwystrau yn credu na chaiff yr un tramgwydd fod am byth ar lwybr i gwasanaeth i Dduw. Rather like the eagle, which finds himself entangled in the flesh of its prey, there is the danger of being wrapped up in the affairs of this passing world. Faith tells us that there is an escape route wherever we're hemmed in, if only we keep our eyes fixed firmly on Jesus. Ym mhob peth, meddai Paul, yr ydym yn cael ein gorthrymu,
ond nid ein llethu. Fe symudwn ni at yr ail gwplet. Yr ydym yn cael ein bwrw i ansicrwydd, ond nid i anobaith. A fe allwch chi arall eirio hwnna fel yma. Owing to our work of bearing witness to Christ, we are faced by our adversaries, but we're never in a place where we give up hope. So goes the second proclamation. Iaith dryswch sydd yn fama. Y credadyn mewn cyfyng gyngor, heb wybod pa lwybr i'w gymryd. Ac eto, heb fod yn gwbl ddiobaith chwaith. We are perplexed, but not in despair, medda'r Saesneg. Dweud mae Paul y bydd na adegau pan na fyddwn ni'n gwybod beth i'w wneud mewn rhyw sefyllfa neu gilydd. Ac mae'r sialens o hyd fydd credu fod posib wneud rhywbeth. A chyda llaw, mae yna fwy iddi nag optimistiaeth wag yn fanna a ryw obeithio am y gorau. Y nod ydy'r union un y bydd yn rhaid i Iesu i wynebu yng Ngethsemane. Dysgu sut i dderbyn yr hyn a allef y moi ddeall. A medru dweud o hyd, Duw cariad wyt ti. Fe adeiladaf fy ffydd ar hwnna. Erbyn heddiw, gair hyll ydy merthyrdod, yn enwedig yn wyneb terfysgiaeth eithafol ein dyddiau ni. Bob tro bydd rhywrai yn gweiddi, God is great, a gwaed ydy niwed ar ei dwylo nhw. Mi fydd einau'n mynd ati i orffen y frawddeg ar ei rhan nhw, pryd nad yw'n nhw'n gofyn hynny a'i peidio. Yes, God is great, meddwl ni, gan siarad wrth y radio, but not when his people suffer for no reason other than being in the wrong place at the wrong time. Profiad y gwir ferthyron a fi yw mae yng ngafel eu treialon gweitha y profon nhw ei diddanwch mwyaf. Even with the threat of imminent death because of her faith, Joan of Arc is reported to have said that it was far better to be alone with God because his friendship would never come to an end, nor would his counsel or his love ever fail. Cysur y Cristion yw na fydd dim yn newid teyrngarwch Duw. Am y miloedd hynny sy'n dewis anwybyddu'r llais nefol a'r droion o'r yrfa, nid poendod sydd ganddyn nhw, yn gymaint ag anobaith. Ac ond nid yn fanno mae cyfle i'r Eglwys, sef i fod yn glust a gored, ei rheini sy'n ei cael eu hunain yn nos i dyddiau, a chynnig trysor yr efengil iddyn nhw. Mae'n bryd canu ein trydydd emyn, gyda mawr ddiolch i'n horganydd, emyn 564. Mae Iesu'n fuddigol, a'i bobl gaeth fyw yn fwy na chonchwerwyr drwy gariad mab Duw. Profi gorthrymder neu newyn neu gledd, does ball ar y cariad a gorodd y bedd. 564.
sy'n fuddigol a'i bobl ga'i fyw yn fwy na choncwerwyr drwy gariad y mab Duw. Profi gorthramder neu newyn neu gledd, does bach ar y cariad a gorodd y bedd. Molwch ef, mae'r gad wedi troi. Molwch ef, mae'r gelyn yn ffoi. Mae sy'n fuddigol a'i bobl ga'i fyw yn fwy na choncwerwyr drwy gariad a brys. Dychryn marwolaeth perchi ein byw, erlid a diafol, mae'n noddfa gan Dduw. Camain temtasiwn dan taethion y byd, mae'r grym gerodd angen ein canol o hyd. Molwch ef, mae'r gad wedi troi. Molwch ef, mae'r gelyn yn ffoi. Mae sy'n fuddigol a'i bobl ga'i fyw. Nac uchder, na dafnder, nac un peth sy'n bod. Fydd ein gwahanu na meddwl ein dwyn o gyrraedd gros Duw, roes ei fab ein mwyn. Molwch ef, mae'r gad wedi troi. Molwch ef, mae'r gelyn yn ffoi. Mae sy'n fuddigol a'i bobl ga'i fyw yn fwy na choncwerwyr drwy gariad mab Duw. Molwch ef, mae'r gad wedi troi. Molwch ef, mae'r gelyn yn ffoi. Mae sy'n fuddigol a'i bobl ga'i fyw yn fwy na choncwerwyr drwy gariad mab Duw. Fel hyn mae'r trydydd cwpled yn darllen. Yr ydym yn cael ein herlyd, ond nid ein gadael yn amddifad. The third statement of mission is as positive as can be. It's simple too. We are persecuted, but not abandoned. Bod na arwyddion y dyddiau yma, ac arwyddion sytl ydyn nhw, yn bod ni'n cael yn gwthiad i'r ymylon oherwydd ein cred, a'n bod ni oherwydd yn gorfod bod mor ofalus, rhag tramgwyddo neb. Drwg y gorllewin cyfforddus yw
nad oes ganddyn ni'r syniad lleiaf mewn gwirionedd am y gost o ddilyn Crist. I don't know how many of you are aware of the Barnabas Fund, but it is a charity which aims to lend support to persecuted Christians the world over. Like the Apostle Paul himself, who knew firsthand of the suffering involved on the part of those who stood their ground, there are folk out there whose lives are ravaged because of their allegiance to Jesus Christ. Ond dyma chi fendigedig, cymaint yr hela arno fo, agor y drws i bosibiliadau newydd fydde hynny yn hanes Paul, a'r arglwydd yn dweud wrtho fo, da was, mi rydw i reit ar dy bwys di ac yn dy gefnogi di bob gafel. Maen nhw'n dweud i'r nofelydd Rwsiaidd Dostowski ac yn mewn cell unig oherwydd ei ddaliadau, glywed llais dirgel yn sibrwd drwy dwll bach y clo. A da ni ddim yn gwybod llais pwy ydi o, ei neges os sy'n bwysig. Cod dy galon frawd, mi rydyn ni'n dioddef hefyd. Dwi ti ddim ar dy ben dy hun. You are not alone. Tybed nad yr her i'n heglwysu ni heddiw, a'n hwthen teimlo'n ddi-ymadferth, yn ddi-ymgeledd ac yn ddi-gyfeiriad, ac ansicrwydd y dyfodol uwch i penna nhw. Tybed nad y sialens ydy cofio na fydd y Duw a'i galwodd nhw trwy ras ddim yn ei gadael nhw lawr. Y dawr wawr wen olau chadal pant y celyn. Pan fyddwn ni o fewn trwch blewyn i roi fyny'r ysbryd, mae'n dda cofio geiriau emynydd arall, Watkin Wyn. Ni fu nos erioed cyn ddieg, nad oedd ser siriol ner yn y nef i'w gweled. A dyma ddod at y cymal olaf, wrth geisio gweld ein lle fel tystion i Iesu Grist yn y byd hwn. Gair wrth orffen. Ym mhob peth yr ydym yn cael ein taro i lawr, ond nid ein dinistrio. Neu a dyfynnu'r ysgolhaig hwnnw J.B. Phillips, in the course of our work as witnesses to the living Christ, we are constantly knocked down, but we're never knocked out. Delwedd o faes y gad sydd yn mama, milwr yn cael ei oddiweddyd gan y gelyn adeg rhyfel. Ond yn lle ychwanegu cic ar ben cic iddo fo a gynta ar lawr, mae hwn yn cael dianc. Dweud mae'r gŵr o Darsus nad yw'r Cristion ddim yn un nad ydy o fyth yn cwympo, ond ei fod yn codi bob tro daw cwymp yn ei hanes o. Dy o ddim yn un nad ydy o fyth yn cael ei guro, ond mae'n un sy'n trechu bob gafel wedi iddo fo gael ei guro. In conclusion, Paul is saying that the Christian might well be crushed from every angle, and yet he is able to move freely. He might be perplexed as to where to turn, yet he does have a means of escape. He might even be hunted down by his enemies, but he is never allowed to be at their disposal. He might be struck down and trampled on, but even then, he is enabled by God to rise again.
O, am y ffydd honno, sy'n mynnu nad oes rhaid i ni ofni dim. Am fod Duw yn gofalu am y llestr. Dim ond i ni gadw'n hochor ni o'r fargen, yn bod ni'n gofalu am y trysor. Braidd nad oes angen dweud bod na andros o waith gofalu am hwnnw yn y byd rhyfedd sydd ohoni. Gyfeillion, dewch i ni afel eto yn y trysor efengil Iesu Grist, gan gofio dawn anrheithol, yr un all droi gweithaf ein hymdrechion drosto fo, yn ogoniant i'w enw. Mwyn ei enw. Amen. Wel, gadewch i ni ganu norfol leddus, emyn 718, a diolch i'ch am y cwmni. Let us raise the roof with this triumphant hymn, 718. Os gwelir fi bechadur, rhyw ddydd ar ben fy nhaith, rhyfeddol fydd y canu, hannewydd fydd yr iaith, yn seinio buddigoliaeth am iachawdwriaeth lawn, heb ofni colli'r rwydyr, na bore, na ffrynham. 718. Os gwelir fi bechadur, rhyw ddydd ar ben fy nhaith, rhyfeddol fydd y canu, a newydd fydd yr iaith, yn sainio buddigoliaeth am iachawdwriaeth lawn, heb ofni a chyrfnau, na bore na ffrynhau. Fe genir ac fe genir yn rhagwyddol debmaith, os gwelir un pererin o'r llesg ar bennau daeth, ac irwyd mewn tymheslaeth, a alchwyd anau waed, ac anoed ac agadwyd, drwy'r iachawdwriaeth rad. Os dofi drwy'r anialwch, rhyfeddol fydd dyras, am henaid i lonaddwch, rôl ganwaith golli'r maes, a maglau wedi torri, am traed yn gwbl rydd, os gwelir fi fel hynny, tragoeddol folia fydd. A maglau wedi torri, am traed yn gwbl rydd, os gwelir fi fel hynny, tragoeddol folia fydd. Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll, o'r awr hon a hyd yn oes oesoedd. Amen.
Croeso.